Sniper. Medic, Pionier, Versorger, Sniper. Wat huelt dir? Wee geet op Sniper? Ech si Sniper schon. Maja dann wee, den Joe ass Medic, Jacques wat wëlls du si, Versorger oder Déngens? Engineer. Ma da ginn ech Versorger. Firwat geet mäi Caps Lock net aus? Géi aus Caps Lock. Mäi Caps Lock geet net aus! Géi aus Caps Lock. Sou brav. Schreif fir dech mol Penis an den Chat, well ech et kann. Ok, ween ass lo wat? Ech hunn net opgepasst. Du bass Medic, bleif Medic. Ja, ech si Medic an ech hat och net vir eppes aneres ze sinn. Si mer nach bei Kanns du d'Lumm mol umaachen? Idiot. Ok, wa ok. Ech huelen mol un de Jacques ass lo Angie, well dat ass nach dat eenzegt wat iwwreg ass. Si si schon dofir, wat ass dat fir Schäiss? Mir sinn éischter am Spill dran wéi dir. Jo mee da waart dach op eis Mann, mir sinn e Squad. Ech war schon déi ganz Zäit, ech war als éischt, ech war deen als éischten am Spill. Ey Mann da waart, mir sinn e Squad gell. Ma ja da kommt no. Jo dat bréngt eis näischt wann dir mat de Panzeren. Zwee verschiddene Panzeren. Hallo, mir sinn e Team. Hallo, eppes gesinn? Jo. Jo. Beschwerden bitte hier abgeben. Wou ass hie? Ich denk dat ass. Nicolas mécht wéinstens eppes Sënnvolles, hie ballert op Aliens. Jo wat soll ech da soss maachen ausser hei Ma spill mat eis, géi Punkten huelen, kriss du kriss du Flaggen erhuelen, da kriss du och. Wow. Ma ja da komm. Dat huet de Bumm gemaach. Jo wa da komm an de Jeep. Nicolas komm no, komm, Nicole komm no wanns de souwäit bass, ok? Looss et sinn Jo. Nee net road killen! Ma Jong wat mëss du? Lo gesinn ech, oh toll lo gouf schon wat vun eng M27 IAR, wou war deen? Hä? Wou denn? Dat war déi Drecksau déi ech ofknalle wollt, déi huet mech op eemol gekillt. Wou ass en? En ass dout, e gouf vun iergendengem Panzer oder sou ofgeknallt. Leien ech hei alleng? War hänkt nech hei am Buedem. Kanns mäi Panzer eraklammen wanns de wëlls. Ah elo weess ech firwat ech mech net beweegt hunn. Ech war genau eng eng Busch ee Buschtaf ze wäit. Et ass e Panzer bäi E. Panzer bei wat? E. Jo E. Wou ass denn do e Panzer? Ech gesi guer keen. Was da? Aua. Oh. Ja, ech hunn 69 Prozent. Nennt mech all Sexgott. Heli. Jet dohannen. Ah, déi Fligeren an dem Spill nerve schonn no enger Zäit. Jo hei, jo ech hunn Jeep. Yeah! Apfelanlage. Wat Apfelanlage? Oh ja, lecker Apfelanlage. Nom nom nom. Wéi ass explodéiert? Wat ass explodéiert, Jacques? Panzer! Dat ass normal, Jacques. Dat ass Battlefield, gell? Jo mee der hat 17 Prozent. Wat? Jacques, ab enger bestëmmter Prozentunzuel heelt en sech net méi, da geet en kapott. Explodéiert einfach sou. Net einfach sou. Also sënnlos explodéiert en net. Mee wann ech, wann de Panzer eigentlech nach 17 Prozent huet, explodéiert en da schonn? Nee, awer falls een dech dann nach e bëssen ugeballert huet oder Jo, wéi soll ech en nach ugeballert hunn, war kee méi do. Hej Gonzalo. Jacques, wéi gesot, villäicht ass en mat der Zäit selwer freck gaangen. Op enger bestëmmter Joe, gi mer op d'Säit! Ech leien um Bueden, 4 ginn op. Ok, lo hunn ech en. Ech kucken hei grad duerch de Farm duerch. Ech si gemessert ginn! Hä? Ok. Pass mol op, Joe, dréi dech ëm. Ech hunn e gekillt. Ok, gutt. Jo, do ass nach een. Kann ee mer hëllefen? Ja, awer ech gouf och gekillt. Wéi ech, Nicolas, wéi du brauchs Hëllef, wat ass dann? Muss de reparéiert ginn? Mir kënnen der net hëllefen, Mann. Also net richteg. Ja, ech kann dobäi. Ech hunn Heli, ech kommen iech ofhuelen. Ok, komm ons ofhuelen, mir sinn hei alleguer op enger Plaz. Sou, Nicolas, du kucks, du kucks do an déi Richtung, ech kucken an déi aner Richtung, sou dass mer ons all decken. An ech froen, ech rennen duerch. Wat mëss du Nicolas, sou decks de d'Leit net. Wann da kuck da fléi no uewen a kuck vun uewen, du Geck. Hallo de Joe. Hallo Joe, hallo. Gëff Gas, do ass e Panzer. Ja, ech sëtzen am Heli. Go, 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 go. Jacques, gëff Gas, Mann. Schäiz net sou. Jacques, komm ran, komm ran. Sou ass net, halt d'Maul. Sou Jacques, sëtz dech op eng Plaz wou s de den Heli reparéiere kanns. Jo, wéi ech dat maan. Kann ech hei alles reparéieren? Wann ech et reparéieren. Jo, wann s de eng Plaz fënns wou s de d'Metall beréiere kanns, kanns de et probéieren ze reparéieren, dat geet. Jo, Metall ass anscheinend déi Mini dann. Ja, du kanns jo Ministécker erëm, kuck. Do ass eng Flugabwehr, ech muss wech. Ja. Hä, dat war en LAV, keng Flugabwehr. Ass LAV Flugabwehr? Ja. Ah, hoppla. Schécken. Oh, den huet awer zimmlech schnell ganz vill Schued dra gedréckt. Mir ginn an den Army Vorposten. Wat spillt däi Brudder? Scho. Battlefield Play for free. Minuten. Gëtt gratis dann hee spillt. Wëllt dir mech verarschen? Du, du sees dat Army Vorposten an all Sausen sinn vun hannen. Ja komm mal, ey, ey, Jacques, jo. Nee, Jacques, Nicolas, ran hei. Ech gouf vun iwwer ugeballert. Ech ginn dech ofhuelen. Hey, wat kënnt? Ech ginn op. Wat, Nicolas? Stopp, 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 stopp! Nicolas, gi du op d'MG uewen. Okay. Wisou sidd dir do allen zwee Pionier? Well ech eng Flugabwehr Ah, okay, egal. Vergiess et, Jo, zwee Pionier, Jo, Jo, zwee Pionieren ass besser wéi ee Pionier an e Sniper. Ja. Äh, fuck, hei ass e Panzer bei mir. Ähm. Mir kommen. Ech reparéieren dauernd. Ok, deen ass awer net direkt. Jacques, dat blend mech. Nee, geil. Dach Jacques, du kanns och deng Teamkamerade blenden. Dat Spill ass logesch an halbwegs realistesch. Ja. Ok, mir ginn jetzt de Panzer huelen. Oh fuck, dat kënnt. Oh. Ähm, Dir sollt eigentlech net stierwen, wësst der dat? Allez, mell dech. Ech hunn nëmme gesot, stierwen ass net cool. Ech hunn C4. Hei sinn zwee feindlech Panzeren, wat leeft? An du hues mech net reaniméiert. Wat? Ech hu probéiert dech ze. Bass du deen deen do hanne läit? Dat sinn ech. Ah ok. Nee do lafen ech awer elo net hin. Ja ech hu probéiert mat C4 unnen ze goen, ass näischt ginn. Ech ginn och op Pionier. Ah fuck, nein! Déi kessele mech an, déi kessele mech an! Ech kommen. We have lost the objective. Oh fuck, dee Panzer do leeft gläich. Nein! Ah! Déi Panzeren hunn all guer op mech ofgesinn. Hëllef! Hallo? Wou sinn all déi Panzere vun der Schwätz? Ähm, déi sinn hei alleguer. Déi hunn op mech ofgesinn, dat ass net léif. Hëllef mer! Kann ik ja net pünktlech den Drot duerch. Sinn se verreckt? Dat all d'Stellungen. Oh, gutt, gutt. Premium. Den do ass futti. Bei mir leckt Bei mir leckt et zwar sou lo. Ech kann net méi, ech sinn um Punkt, ech kann dat net méi markéieren. Hunn ech eigentlech och d'Lux Clan Tag? Da hunn ech nach mäin LCE oder iergendwéi sou. Du hues nëmme LCE. Ah ja, ech hunn eng Kéier ëmgenannt an du huet dat Ding net gespäichert. Gi mer wouhinner? Gi mer op den D. Ho! Ma, huet der fetten Aarsch ausgesinn. So. Op D mat der RPG schéissen. Mein Wichser. Hannert eis ass nach een. Wou? Senge. Nicolas, wat mëss de? Geet Ja. näischt. Wa wat? Du brauchs Heelung. Ech muss stoen hei. Dat Ass nach iergendwou een? Nee. Ech weess et net. Eng misst zimmlech clean sinn. Gi mer op den D. Ja, dee gëtt da ageholl vun den aneren. Jo, fro net, markéier einfach. Mir mussen, mir maan, mir maan dat wat s du sees. Am meeschten, well s du schon dee bass, deen am meeschte Battlefield vun eis gespillt huet. Ech hunn eigentlech an deem oppene, ech hunn eigentlech an deem oppene Battlefield guer keng Ahnung. Ech. Jacques, geh op de Buedem. Wou ass dat? Wat, wou ass de Buedem? Hues du grad wierklech gefrot, wou de Buedem ass? Nee, wou ass Ee Prozent, ech bräicht. Nicolas, wou bass de? Nicolas, waart, ech hunn dat entgéint geschmass. Du muss e bëssen heihinner kommen. Vun der anerer Säit, Schmitt. Ähm. Fuck. Hola. Huel ee meng Klass a revive mech. Zou. Ech kommen. Merci. Wee, wee Du sinn hues nëmme ech elo? Schrott op där Waff. Wee sinn, ween schwätzt? Hues du meng Klass geholl? Ja. Ma ech hu fir déi Waff nach net vill fräigeschalt. Okay, mir lafen. Okay, dat heescht ech sinn elo Den A. Den A. Mir hocken hei zu 94 Firwat hu mer elo a 3 éierlech. MGe? Wat soll dee Schäiss? Net 3! Et war gesot 2. Op der Strooss. Wat? Nee, ech si kee Pionier méi, ech hunn elo den Defri rausgeholl. Net schlëmm. Ech hunn e getraff. Ah, ech hu keng Munitioun méi fir mäin Déngens. Ja, dowéinst hunn ech jo gesot, firwat 3 Engien? Ech hu gesot, ech wär Engie. Ja, du Engie an den Nicolas Engie, awer den de Jo sollt eigentlech bei Soldat bleiwen. Dat ass rëm e schäiss Panzer. Ech fannen ech fannen et sou cool, de Jo gesäit ëmmer nach aus wéi en Engie an ech gesinn ëmmer nach aus wéi Medic. Wien huet eng Shotgun? Wee vun iech Volltrottelen huet eng Shotgun? Ech. Hä? Den Nicolas ass voll schlau, muss de wëssen. Hien huet geduecht fir de Fall dass mer Close Quarters spillen. Ah fuck, wee ballert mech do of? Jo, wou bass du? Ech brauch kuerz. Jo, I need help. Ech mach L, L. Boah, ech zoomen meng Kaart net erëm eran. Dat ass vill besser, wann se méi wäit eragezoomt ass. Ech weess, was du meengs. Ah, do läit e Medikit. Irgendwou. Ech hu keng Muni méi fir meng fir mäi Rakéitenwerfer. An dat war Géigner, Schäissdreck. Okay. Firwat sinn ech haushéich den vill méi wäit uewe wéi dir? Ech si Revives. Jo, ech komm mol bei dir ran. Bass du nach bass du nach ech? Ja. Oh fuck. Ah, ech si raus. Wat ass dat denn eescht? Den huet mir mat der Small rageschoss an ech si vun 100 direkt op 0. Ech och. Wat soll dee Schäiss? Déi hunn déi Waff dach eh sou, déi hunn dat RPG dach sou generft, dass se direkt äh, direkt treffen. Okay, ech ginn als Versorger ran, ass Ja, dat gutt. okay? Ja, dat ass gutt. Nicolas, fir wat sëtzt du am Panzer? Wéi Huet en een? Nee, jiddwereen huet säin eegenen. Komm. Nee, ass dach schwul. Hei ass erëm en Heli. Dat ass dee Premium, hallo? Hei ass Heli. Jacques, nee, du fléis net, Jacques. Looss dech offléien, hie kann et am besten. Géi den Nicolas sichen, fir de Fall, dass e matfléie wëll. Jo, deen ass virun eis. Ja, ech hu jo gesot, géi e sichen, fir de Fall, dass e matfléie wëll. Dat huet net vill Sënn, mam Panzer kann just selwer schéissen. Jo, okay, mir, mir ginn dem Nicolas vun uewen Ënnerstëtzung. Wat, Jacques, wat hues de gesot? Dat hätt guer kee Sënn, wann hie géif matfléien, da kéint hien net nokucken. Natierlech, hien ass, hien ass e Pionier, hie ka mat hëllefen heelen. Hie ka reparéieren. Jacques, iwwerlee heiansdo mol e bëssen am Spill. Flugabwehr, ech muss an d'Héicht an ewech. Raus, raus, Jacques, eriwwer, reparéier, Jacques, eriwwer, reparéier. Ech si raus. Du solls, Jong, net einfach rausklammen! Wat soll ech da soss maachen? Da warnt fir d'éischt, ech sprange elo raus. Ech hu gesot, ech wëll raus. Ah ok, da muss dat méi haart soen, fir dass och domm Leit wéi ech et matkréien. Do ass Squad Leader, hien huet gesot raus, also si mer rausgesprongen. Jo, ech hunn et net richteg héieren. Jacques, wou bleifs du? Jacques klëmmt do Ok, ech markéieren den E. Ok, maach. Do ass e Panzer, laf einfach. Geronimo! Och wann G am NATO-Alphabet lo Granada ass. Granada! Panzer gläich. Granada! Ech héieren e Panzer, awer ech gesi keen. Do kënnt en Heli. Hei ass e route Panzer. Boom. Weess net ob dat ee vun ons war? Nee, et war op alle Fall kee vun ons. Ah mein, eng. Do kommen nach vill Géigner. Wou? Wou? Vu wou? Ma keng Ahnung wéi ech dat soll erklären. Et sinn der mega vill. Also zwee. Ech sinn dout. Ech hunn een mat der Granat erwëscht an da gouf ech vun iergendwou ofgeknallt. Bleif kuerz, bleif leien, Ah, ech déi sinn kréien do dech nach. géigeniwwer an den hei an der Hütt. Bleif leien, Jacques, komm! bleif leien. Ech gi bei de Jacques fir em ze hëllefen. A fir dass mer een net verléieren. Jacques hei. Ah fuck! Ah, ech haassen dat, ech haassen dat wann, ech haassen dat wann, ech haassen dat wann de Géigner genau an deem Moment rakënnt wous du Medikit schmäiss. Wat? Wat war dat fir e Wichser? Den huet mech och wech geholl. Jacques, firwat bass de elo Medic? Jacques, bleif op der Klass déi mer gesot hunn. Ja, ech hu keng Loscht. Oh Jacques, du Mann. bass sou ustrengend, weess de dat? Ja. Ah, dat ass. Ja, Jo, soll ech elo Versorger oder Medic bleiwen? Gëpp Versorger. Äh, ähm, Angie oder Versorger? Äh, Nicolas, soll ech fléien? Ja, ja, fléi, fléi. Angie oder Versorger? Äh, Versorger. Nicolas NG. Sou, sinn dran. Den ee, gell? Oh, do sëtzt de Jacques an engem Jet. Jacques, du bass ëmmer deen, dee mengt, e misst säin eegent Déng dréien, gell? Dat geet, leeft net a Battlefield. Net sou gutt. Yeah! Battlefield ass COD-Style spillen. Do ass en Jeep, mat se ewech. Ech gesinn en net. Ech landen an da klamm mer raus. Raus! Oh fuck, ech hu meng. Kann sinn dass een als Versorger vill méi lues ass. Down vun hannen. Ech sinn och down. Kuck da, lo brauch ech, lo sinn ech scho kee Medic, lo wëll ech dann dass ech geheelt ginn, awer dann ass de Jacques natierlech net do, well hien erëm mengt, hie misst en aner Schäiss maachen. Jacques, wann s de scho Medic bass, da sëff wéinstens och do, wann deng Leit dech brauchen. Ech spillen net méi Medic. Ah, du bass sou ustrengend. Wéi war ech Sniper? Jacques, wat mëss du? Hal op däin eegent Déng ze dréien, da wat. Wann der sou wéi wéi Teamplayer, waart ech si Medic. Bei mir. Ah ja, ech spotten. Ech komm bei Ech iech. sinn direkt krepéiert nodeem ech spawnen. Ech stierf nëmmen direkt nodeem ech spawnen. Da kommt bei mech an Jeep. Ech hunn näischt méi ze saufen, ass domm. Ok Jo, ech kommen. Nach zwou Sekonnen. Bei wem sinn. Ja. Da waart, ech spillen nach e bëssen. Okay. Voll d'Mauer erwëscht. Hallo? Ja. Ah, ee gouf jo ageholl. Ass Computer aus? Nee, war sinn. Mach net. Ah, wat war dat? War dat e Stull? Fir Kack, ech kenn den deen net markéiert. Ja, fuer einfach dohin an markéier. Oder klamm raus a markéiere kuerz oder iergend esou eppes. Wa, firwat bass de da lo erëm rausgeklamm? Ah, du hëls mir och, ech kann dir guer keen Internet wechhuelen, Ben. Internet ass keng Saach. Jo. Jo. Mee et ass Vakanz. Et geet hei. Hal op ze schreiwen. Wéisou mécht den esou mat aktuell? Ech hoffe mir kréie gläich déi Tëlee, da kann hien och Jo Papa, mecker elo wann ech géif net häerz jiddwereen. Mä da meckeren ech der vill méi haart. Mä fäerdeg. Spillt nach iergendee mat ouni nei? Nee ech si raus. Jacques, ech probéier mol fein mat dengem Papp ze verhandelen. Also ech wëll jo net soen, dass de net fein bass, mee probéier nach méi fein wéi normalerweis. Wéi soll ech dat man? Dat funktionéiert normalerweis. Fro en dach, wann de Ben net dobei ass. Dat funktionéiert Natierlech normalerweis. dierf ech net. Du kanns jo probéieren. Ech kann et vergiessen. Jo, probéier et einfach mol. Besser probéiers als du gëss en einfach op. Huet iergendee Loscht op eng Ronn Only Live oder net? Jacques, mir hunn nee gesot. Nicolas, wéi heeschs du? Laurent 226. Kann sinn dass dech lo säit Minecraft iwwerall Laurent nenns. Op alle Fall. Du mëss dengem Papp all Éier. Mhm. Wat ge ëm wat genau këmmert sech däi Papp nach eng Kéier? Also lo beruffstechnesch. Insolvenz, also Betriber déi kee Geld méi hunn, auserneen huelen an all den Cent erauspressen. An dann alles op säin eegene Kont iwwerweise loossen. Genau esou, an der Schwäiz. Milliarden a vill a Milliarden hannerzunn. Oh ja. Oh yeah. Nee, ech mengen net dass. Ween ass lo Squad Leader? Oh nee Ech si Jacques, raus. firwat muss du lo Squad Leader si Jacques? Firwat muss dat nees. Nicolas, gi mer kuerz an Ok, waart kuerz, ech spillen lo seriö, awer wann ech giff. Ok. Ween ass elo schonn Sou, wou? dann awer geplangt wann ech gleeft. Ech sinn Medic, de Jacques ass Versorger, Nicolas wat bass du? Alles méi kee Sniper wann ech gleeft. Ok, ech muss ophalen. Ciao Jo. Äddi. Ciao. Du. Nuecht. Nicolas, du bist einfach fort. Okay, egal. Äh, wo ass elo den äh, elo Weber? Okay. Äh, so Mike. What the fuck? Has de Bock op op bëssi C4G? Nee, Jacques, mir man dat lo uerdentlech. Ech huet een Déngen drop. Du hues uerdentlech gesot, da maache mer et och uerdentlech. Komm, mir gi bei Nicolas bei A. Jacques, markéier A. Markéieren. Q gedréckt halen. Hunn ech net. Bass dran? Hä? Wéi? Ech sinn dra, jo. Oder lees de selwer? Hä? Hä? Ja, ja, seriö spillen. Jacques, wat soll dee Schäiss? Weess schon dass ech den Trick kennen, du kanns mech net iwwerhuelen. Nicolas, Panzer ofgeknallt. Nee, den Heli. Du brenns. Bremst bëssi, Nicolas. Ja, ech si gaangen dat ze reparieren. Awer A hu mer, dono gi mer op en anere Punkt, ok? Ech kuerz, ech, ech kann kuerz eraus fir déi aner Punkten ze markéieren. Ähm, solle mer deen do huelen? Ë oder D? Dat ass mer egal, huel Echo oder Delta, dat ass mer schäisegal. Déi schäiss Fluchraum ass rëm vu Géigner iwwer duerch sou. Fiers no hannendrun Nicolas, fiers hannendrun. Neckel, du muss mat ons schwätzen. Nee, ech fueren net hannert iech, ech bleiwen hei stoen, ass Flugabwehr. Ah ok, maach du. Ech hunn d'Buggy ausernee geholl, wat leeft? Wat hues du ausernee geholl? Nicolas, wat hues du ausernee geholl? Komesche Buggy. Ah ja, Flugabwehr ass krass. D'LAV ass eng zimlech Kampfmaschinn. Sou Jacques, fuer bei den nächste Punkt. Mir schloen ons am Moment nach gutt. Ah nerv net du Dreckspanzer. Do flitt den Heli iwwer iwwer d'Strooss, geet deem nach gutt? Den Nicolas ass am éischten. Ech hun dat Gefill du hues Spaass mat dem Spill, kann dat sinn? Firwat schwätzt kee mat mir? Oh du bass sou schrecklech lues Nicolas, wéi kann dat sinn? Do en Jeep virun eis, séier! Spass! Du war dat dach bei mir. Ech hun dat Gefill wann een op Grafikastellungen Ultra spillt huet ee souguer Nodeeler. Do ass Damp an ech hun den Jeep net gesinn. Jacques, géi bei den US-Einsatz, do fënns de héchstwahrscheinlech en Jeep. Ja. Wou bass du gespawnt? Och US-Einsatz? Ja. Waart, ech kommen dech sichen. Wéi du dech sichen? Ech hu mer och grad eng Jeep besuergt. Äh, bleif mol ee vun ons zwee stoen, dass mir schloe mir vun an engem Jeep. Nee, ass op Wee fueren, hopp. Ja, da bleif wéinstens stoen a looss mech an däi klammen. Nee, komm. Oh, Jacques, du bass sou ustrengend. Muss de sou Sturkapp sinn? Nö, sinn ech net. Wat sinn ech rausgeklommen wann ech an d'Waasser fueren? Oh cool, Panzer. Deen huet mech einfach net realiséiert, fonnt ech och gutt. An do louch eng Minn, juhu. War schon C4. Jacques, komm mal hin, schon Medic. Äh, Me Medikit, komm. Hm? Was selbst tot, Nicola? Backlift? Bei mir leckst du bëssen. Jet ausernee geholl. Ah, cool. Ech verstinn dat net. Deng Ping ass nach akzeptabel. Se ass nëmmen e bësse méi wéi dem Jacques seng an trotzdem verstinn ech kee Wuert. Komesch. Hm. Hei si méi Leit mengen ech. Oh, lo huet mer een an de Réck geschoss, jo merci. Oh, kritt Enemy, wéi dat dann? Liefs de nach, Jacques? Ja, nee, ech sinn dout, mee ech hun Ja, nee. Ech hun op C4 opgeschoss an et ass net gutt gaang. Wéi ee Punkt ware mer grad? War dat? Ech gi bei C ran. Ok. Well C gëtt och grad erobert. An net vun eis. Nee wierklech? Nee. Ech hunn een erwëscht Jacques, do ass ee vu een. Jo, mengs de? Ech mengen net. Jo ech mengen. Oh, ech haassen den Netcode vu Battlefield, du bass ëm den Eck an trotzdem killt en dech. Blöde Schäiss. Wat ass? Hat ech och scho mega oft. Jo dat nervt halt, wanns de op sou eng kuerzer Streck bass, da wëlls de kuerz an Deckung goen a stierfs trotzdem. Ech gi bei A ran, ass den kuerzeste Wee. Ech sinn Engineer, ech giff dir d'Scar H fräischalten. Ech gi bei A ran, dat ass de méi kuerze Wee fir bei C. Hey! Ja, da klamm ran. Da klamm ran! Hey Nicolas, hallo. Was wëlls du bëssen Energie hunn? Ja, wëlls de. Oh ja. So, helf mer da mol kuerz. Aus den Drecksack hei. Sak, looss mäi Kolleg a Rou. Cool, kriss de mega vill Punkten oder kriss de keng Punkten wann s de keng hues? Ja, Mama. Nee, nee. So. Geht, Nicola. Hallo. Ja, alles gut. Hei méi gesi Land an eng Falsche. Dat heen do. Dach do kënnt ee mat engem Jeep. Ech krut en. Ech héieren déi ganz Zäit nëmmen den Nicolas hei ronderëm bratzelt. Ja, Äddi. Dee wou sidd Dir lo? Ech lafe grad iergendwou hin, ech hu keng Ahnung wou ech sinn. Ah, ech war do nach. Esou wann ech mech grad ëmkucken, gesinn ech dass ech a Richtung B lafen. Ech laf, ech hunn B lo mol markéiert. Komm bréngt mat da. Ass ee vun iech Versorger? Mir geet lues d'Munitioun aus. Äh, du bass Sanitäter. Ja okay, Versorger war ech emol. Ech hätt gesot ech sinn Ingenieur. Ech giff mech gär onbedéngt Dénge Ja, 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 dat hunn ech. geha kréien. Ja, ech ka mech erënneren, awer ech hunn halt geduecht, zoufällegerweis huet jo ee gewiesselt. Wéinst kann ech den Panzer do reparéieren. Komm schon, du klamm aus dem scheiß Panzer raus a gëff mer Munitioun wann ech gleef. Gëff lues Munitioun aus, komm schon. Gouf net sou asozial, du blöden Panzerfuerer. Ech hunn ze vill Third-Person-Spiller gespillt, ech wëll déi ganz Zäit hannert iergendeppes an Deckung goen. Also sou sou eng fest Deckung. Wou sech däi Charakter sou dru pecht.